Jadi, nah, Beres juga dong dari RW bingkisan. Apaan saya lagi kesel. Hebat. Sampai sekarang nggak ada duit sepeser pun nggak. Alhamdulillah. Alhamdulillah Itu. Didin lagi sedih dia belum dapat THR. Didin sedih dia. Air matanya sampai Air keluar. matanya Didin belum dapat THR. Sedih dia. Loh. Eh, loh, eh, barangku. Wah, orang mau bawa ke Eh, loh. Mas, sampai lah kesel-kesel jangan barangku mbok tendang-tendang loh. lu ah. Ini aja tendang, ini tendang, tendang. Lu lebaran tinggal besok kesambetnya gini hari lu. Ngapa sih Din lu Din? Waduh. Apaan RW? Besok udah mau lebaran, begadang suruh terus. Emang apa? Gaji kagak keluar, THR kagak keluar. Emang Di mana sih letak tanggung jawabnya? Bukan barang RW nih. RW sih begitu. Sampai ini dari tadi nendang, emangnya sampai berani sama saya? Saya emosi sama RW. Ngerti emosi tapi jangan barangku buat tendang dong. Oh, oh. Aku kan nggak enak kalau kayak gitu barang-barangku semua. Perasaan saya nggak ngenai barang mbak. Lah itu. Ini tadi barang yang Oh, tendang. itu barang bawaan. Iya, soalnya barang nih, barang dia yang lu tendang gua yang begitu. Nih. Masa lu yang ngilu? Enggak, gua yang berasa barang dia. Gua kesel banget. Itu kan nih di barang gua pengen bawa ke terminal, lu tendang gua sampai begini. Lu tau, Pi? Gua berkarir sebagai hansip sudah 20 tahun. Terus? Mau lebaran gua minta kendaraan dinas, mobil dinas saya nggak dikasih. Lu kebangetan. Oh, minta kendaraan mobil dinas. sih, Din. Jadi hansip aja minta mobil dinas, mana ada pantas-pantas. Pi, sebetulnya gua nggak niat jadi hansip. Kalau mama tahu gua jadi hansip, waduh betapa kecewanya beliau. Mamah mana? Ya, mam, kuping gua gatel, Din. Mamah mana, mamah mana? Emang gua kagak boleh nyebut mama? Lah lu kan dari kecil sampai gede di pos hansip, gua nggak tahu mama lu. Mama. Itu karena pengabdian gua begitu kuat, Pi. Hah? Gua mama gua sama bapak. Lu kalau lu jangan tawa, Pi. Lu kalau ke rumah gua kaget mobil gua berewet 16. Mobil semua punya pribadi. Enggak, full PPD emang deket Ya, rumah. mana toh? Lu sih bukan yang ngabdi pos hansip. Gua kesel banget. Emang nggak punya Lu rumah. coba bayangin setiap hari ini selama 1 bulan gua begadang kan. Ya, melek di kita dibangunin. Sama siapa? Ya RW siapa lagi? Gua gede banget. Loh ya kan emang tugasnya sampean udah begitu. Kamu mesti paham dengan keadaan. Gua mesti paham juga sih emang satu-satunya RW yang Tarsan ya di tempat kita doang. Yang lain mah orang kan. Ya udah tahu dia Tarsan. Lu pakai minta THR. Mau dikasih oyot. Oh, di kebun. Oyot apaan? Oyot yang buat gelantungan Tarsan kan oyot namanya. Bahasa lu yang ngerti nenek lu doang sih. Makanya. Kalau di kampung gua oyot tuh nenek-nenek. Itu uyut. Ya, uyut. Uyut. Uyut bing selamat. Mau kemana, Nok? Kan aku udah bilang izin. Kelihatannya girang-girang amat. Girang, Bang, girang. RW, gimana jangan dong? salah paham. Saya udah habis kesabaran Udah, saya. bicara nanti. Saya sama Pak Bicara. Lurah mau ngontrol siapa yang pulang, siapa yang enggak. Yang enggak pulang secara sukarela biar ada uang untuk keamanan. Seikhlasnya. Uang keamanan apa? Bukan itu yang dibicarakan. Sini saya Habis Yang apa? mana maksud datang mari mengontrol. Mana warga, Lah ya saya ngomong begitu tadi itu. warga yang pulang, yang nggak pulang biar ketahuan. RW ngomong begitu tadi. Bisa ngomong gitu. Dia bilang dia mau ngontrol. Nah. Dia ngomong begitu. Mulai nih. Bet. Dia mau ngomong begitu. Nah. Masa dibeli? Jadi, nah, Beres juga dong dari RW bingkisan. Apaan saya lagi kesel. Hebat. Sampai sekarang nggak ada duit sepeser pun nggak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Itu memang RW memperhatikan benar-benar pada petugas rondanya sama keamanannya. Lah, Jelasin, jelasin, jelasin. Didin. Jangankan duit cangkang ketupat aja belum dikasih sama dia. Bagus. Dia. Gimana sih? Din. Pak RW, sabar kenapa sih, Din? sabar, sabar emang sahur bareng. Loh, nggak apa-apa. Kan besok masih ada waktu. Tuh. Lebaran kan lusa, Din. Ya maklumlah apa adanya. Apa adanya kagak ada apa-apa juga. Didin Apa lagi sedih dia belum dapat THR. Didin sedih dia. Air matanya sampai Air keluar. Air matanya Didin belum dapat THR. Sedih dia. Kamu tuh ngapain nggak menghormati? Lumayan namanya. Jadi, Din, saya kan pejabat walaupun RW. Nanti kalau saya dapat parcel, ini tak infakkan ke kamu. Tak kasihkan kamu parcel. Tenang aja ya. Sabar. Saya langsung minta sama Pak Lurah aja deh. Ya, Ya, silakan. ya, ya. Mana RW tidak memperhatikan, sementara saya mesti jaga sebulan penuh. Bayangkan Pak Lurah, Dia kan duit dinas. sepeser pun nggak ada gimana? Anak saya pengen liburan ke Hawaii aja nggak bisa. Dia dinas paling disiplin. Ngapain kau? Dia paling disiplin dinas. Benar-benar emang RW benar-benar memperhatikan kepada petugasnya. Nih, Ini untuk protes saya nggak pakai seragam. Oh, ini dari PRW juga. Dari RW, RW apaan? Bin. Saya Pokoknya- ini berat sama seragam doang, duitnya Ini kagak. sudah dalam pemikiran saya. Ini last minute Pak RW, last Iya, minute. ngerti. Kamu tenang aja lah. Pokoknya nanti kalau masalah seragam dan lain sebagainya, ini saya masukkan dalam anggaran pendapatan ke-RW-an. Nah, ini bagus, Nah. RW. Yang dari lurah nih, Didin. Bledak. Bang! Bang! Begitu. Ya, jadi gimana Pak RW, tolonglah Pak Lurah. Tenang. Tenang. Semua juga saya pikirkan mengenai persoalan ini. Iya. Persoalan Doang bagi kagak. Ini lurah jangan sembarang, bukan sembarang lurah. Ya nggak, benar-benar memperhatikan warganya. Iya, Ya nggak? iya. Benar-benar memperhatikan, cuma memperhatikan doang. Yang gua pertanyaan doang. THR-nya buat lebaran? Belum tentu. We, Kamu udah dapat Aku udah. We. Udah kita ngontrol. kemana? Ah, ikutin aja. Di sini aja lah. Gini loh, Mas. Mau Kita pulang. ngomongin masalah kan masalah ngomongin masalah THR toh tadi toh. Ya kan? Dengerin sini. Tuh kan? Begitu digeret sama perahu berhasil di kolong jembatan Jatinegara tuh. Oke, saya dengar. Permasalahannya Mas Didin ini belum dapet THR. Jangan cuma memperhatikan tapi dibayar THR-nya. THR. Emang belum dapetin? Tadi ngomong dari tadi ya ampun. Lumayan. Saya terharu, Pak. Oh, ya toh. Akhirnya. Ya. Dulu juga oleh perempuan. Terima kasih terharu. Gatel. Jadi bukan mau nyabut dompet. Oh, Nah, untuk sementara kamu butuh uang berapa sih? Paling 100 untuk pegangan aja ya. Iya. 100 untuk pegangan aja. Ya, kamu boleh. sekarang punya uang berapa? 100. Kamu sekarang punya uang berapa? 50. Ini tak pinjam dulu, besok tak kasih 150. Loh. itu namanya telatur. Nah. Teratur. Atur apa? Ya, Iya. ayo Pak, kita. Ya, ayo, kita nganter. Ya, no, ya. Ya, makasih Tolong ya. Pak RW, perhatikan Pak RW. Hati ya pulang ya. Iya. Kek, bengek yang dipiara kenapa sih? Bukan bengek, jangan dipiara begini. Bapak tuh stres kalau Hah? stres, Stres apa? gugup apa namanya banyak anak-anak minta THR. Stres. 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 Kenapa sih Bapak juga sih yang terlalu manjain cucu-cucu? Jangan terlalu dimanja sama uang. Itu kan memberikan semangat agar puasanya selesai. Jadi bapak bilang nanti kalau lebaran dikasih THR. Itu kan kalau masih kecil udah pada gede-gede. Iya, tapi lama-lama dipikir-pikir jadi semuanya. Kirain cuma si Repa doang, cucu nggak taunya ada si Nia, ada si Anjana. Anjana, ada si Rudi, ada si Wowo, ada Pak, Oh, itu cucu siapa? cucu siapa tadi? Tak, bukan. Tuh, pada ngantri tadi tuh anak-anak orang. Apa-apa. Dimanfaatin. Ya Allah. Tapi yang paling penting nanti sama anak-anak diajarin makna lebaran yang sebenarnya. Bukan Iya. soal pulang kampungnya, bukan soal hadiah lebarannya. Itu Bapak. Sejauh mana dia memperbaiki. Benar, Pak. Lebih baik dari sebelumnya. Harus mengerti. Waalaikumsalam. Jangan dibuka, itu paling minta THR. Bukan, Pak. Pak Nggak ada RW. THR habis. Pak, Bilangan. ini Pak RW. Alah paling minta sumbangan. Oh, jangan berburuk sangka begitu. Oh, siapa ini? RW yang pernah ketemu seminggu yang lalu. Oh, RW halus bener tangannya RW ini. Astagfirullahaladzim. Yo, Maksud ini menantu emang rada kenceng juga sama mertua kelihatannya nih. Wah, Saya itu mau ngasih tahu Bu Ine. Iya. Kami itu punya tanggungan di wilayah RW saya itu hansipnya itu ada 797. Yo, itu batalion apa loh? Memang batalion hansip. Masa 700 orang, Sekarang- warganya aja cuma 45. Lah ini Pak Toang nyumbang Pak Toang. 2 juta. Ibu janda yang kaya itu 3 juta. Kalau di sini terserah itu. Ini hanya sekedar Seikhlasnya ya. informasi aja. Seikhlasnya ya. aja, Pak. Isi Hah? Berapa? 1,3 triliun ambil. Wah, alhamdulillah. Ini Kejaksaan Agung. Ini. Nah, itu datanya itu. Di samping itu, Bu, kalau pembantu pulang jangan lupa jangan sampai bawa keluarga, nanti akan ngerepotkan ibu juga. Kalau perlu ya suaminya kan lagi pergi. Walaupun bapaknya suami diusir aja supaya di sini tuh nggak rebet gitu loh. Bu. Maksudnya gua lu bapaknya suaminya. Enak aja. Katanya Aki. Assalamualaikum warahmatullahi. Oh, Pak Ustaz. Aduh, saya duluan nih, Pak. Pak Miing nggak ada, ini ada Oh iya, bapaknya, Nih, Pak. bapaknya Pak Miing. Iya. Iya, Pak Ustaz. Siapa Pak Lurah? Loh, Pak Pak Ustaz. Ustaz. Oh, alhamdulillah kalau pejabat begini datang ke sini. Bagus kalau jadi lurah mesti ngontrol. Pak Ustaz. Iya, silahkan Pak Lurah. Loh, Ya Pak Allah, Ustaz, Pak. Oh, kirain Pak Ustad. Enggak. Sini duduk, Pak. Susah udah tua ya. Iya. Dia banyak stresnya nih rupanya. Ustad gagah bener. Bagus ya. Oh. Apa kabar Pak Ustad? Baik, sehat. Ini Keliling, bapaknya Pak. Pak Miing ceritanya. Iya, Saya ayahnya Miing. Ayahnya Miing Miing. lagi keluar, lagi ada kerjaan. Yang di Uber katanya tadi pagi. Ngobyek Miing, oh. buat lebaran. Maklum banyak tanggungan. Apa Pak Miing masih jualan togel, Bu? Jualan togel. Yoi, jualan apartemen. Oh, apartemen.